Hello, good evening. Welcome to Northeast Window. Northeast Window na Sandok Sabah Northeast Dialogue ta Chan Mabamna Taram na Ukchari. Mata-matang gitolak pa tungan-tungan ba isu singi matang da kananin na ba semzari ba platform. Northeast Dialogue ki nga si thamzari ba kana ba topic di. High Court ki order na Mayday kuki kanahan bani Amit Saab. Kagi ngarang si Times of India na loba kagi Union Home Minister Amit Shah gi akanava interview amada harvi interview se koi Narendra Modi na lengak lakpa chai taramatoi mapung farang pagamari lena Union Home Minister Amit Shah gi ba kana ba pung amaga makai sangba koi interview makaglo ki bani harvi interview sida kagi aduki madi question se yamna hangkre maduda kagi question number kunma toi kunithoi shubam sida kagi hangkiba wahang amada kagi Manipur gi matangda hangkiba wahamda Amit Shah na phongdokiba se kuigi Manipur da haukiba listingani kunumdagi May 3rd dagi hauzik fawda normalcy hanjalakpa ngamdriba Manipur gi crisis se mase kuigi illegal immigrants na thuan basunate kuigi mase ethnic class ni ethnic violence ni haba wafam phongdorok pa habitare masi mamangda Union Home Minister masamagna PTI gi interview ma khakta su ethnic conflict ni haba wafam phongdok ki basu leirabani masida kuigi tongan ba kuigi leaders sing intellectuals sing na kuigi illegal immigrants na thuan bani kuigi mapandai changchalak pa influx sing na thuan bani illegal arms sing pushalak padagi thuan bani haba ki tongan ba statement sing leikre dubu hauzik ma na phongdoi ba se koi yumthang nari ba Myanmar de irang thokpana maram oraka na somna kanda kuigi ethnic class rok pa madran border fence singi tabak se mabung phana paikhat na bagi matang da phongdorok pa habitare message tongan ba wahang sing hangi mamang tak ta su Manipur gi ethnic class se dumak thokki basulere masda jai ahum natraga mari sida dum lakshan mangam ki adu hantaki class sida khigi maitei amadi ku ki ani gi marakta yasina ba ma purok na basu central government gi side gi su yamna kan honari yasina ba project for popular government ama CM gi post khar tap khani ba wafam tongan ba phongdok ki balaiba hiram se gi matang de ne khana nei nagadari ba se khana nei na da saruya bina bai khigi studio da lang sinduna leibire ba expert panelists में saktak chage ahan bada former acting chairperson Manipur Human Rights Commission Pabung Khaidembani Pabung bu Northeast Window gi studio da taram nokchari ani suba panelist Manipur Pradesh Congress Committee gi chief spokesperson Pabung Hareswar Goswami Pabung bu Northeast Window gi studio da taram nokchari ahum suba panelist retired IAS Pabung O Navakishwarni Pabung bu Northeast Window gi studio da taram nokchari ayahan base Pabung Manida dumak lakcharage Pabung kogi Union Home Minister Amit Shah na phongdoi ba statement se mangdasu PTI gi interview am khakta mangna ethnic conflict ne haba phongdo ki balaire but ethnic conflict oitaragadi huzifawba lakshina bagi pot se effective foiba pot se hona dribana kari gino duga national highway thingi basina kari gino have question se to ki matik lakre mangna phongdoi ba statement se ethnic conflict adumak lengdana lei bhai tare adu itaragadi ethnic conflict amada khogi weapons sizinari basing sti khogi war da sinagada weapon myam su sinai habigi post mang da phone do ki bisu lerabani ma ki pi the statements da bawang ge ba opinion se kamai thami yamna phajaba wahumni ajake Amit Shah gi ngarang na hangi interview asida haibachi asambada tete mitarangi Daily Paper sing the headline karib si Manipur Yuwatho terrorism natraga international issue nate. Masi Manipur High Court ke order how give 2023 ki 27 March subject to correction ko. Aduda tagibo order amigi matung inna. Adusu Manipur ki mitay singda sroltai pito ko. Haire haiba aranba prasar amadagi. Madagi mamangda Manipur da mana laktringai da Kawatiri hana high herbani. High Court ki verdict amadagi irang si thokpani aduna ai meloram dai me kumapan kontra aduda ai Manipur da chalaga nimit humni laigani aduga matter si solve chona hotnagani haibani. Akona yangadabati High Court na tagibo order si kari haibano haiba ma lamsam na chumna sum haibani de yaroi
High Court na tagi bedudi mamangda Union Ministry of Tribal Affairs na Manipur government da Chief Secretary da chithi me irake bako ado aiso angonda so copy ma pirake ya adugi irakpa adugi matung ina Scheduled Tribe Iman Committee gi tamdugi President Professor Y Mohendro adugi Secretary na Manikanta na ma asi moina tharakpado aduda economic survey aduga ethnography gi survey report ani se masi piru haiba Scheduled Tribe ge piru haibi gi nate ko aduga report ani sel thumgi aduga leiba ethnography gi leiba sida te gi di loina leraga te gi di leitaba sida adu piru haina haiba adugi piru na haiba pot adu tharaga leiba sida sum tawdadana leiba na ba potto tawdadana leiba du da chei ka chujale tawdana leiba kan ma Scheduled Tribe Iman Committee na masi gi yam thuna Scheduled Tribe ki se report tu thaba ga loina na Scheduled Tribe ki pi list sanna ba tawgada ni haiba sida moi gi meeting achoba kharada aina suggest tawya Scheduled Tribe Iman Committee makta da masi no court chatpadi yadabra haidana court chatlabadi madu yam thuna court na su help to be report ani do thahalu haidana tawgadabani haidana akhoi gi aduda retired Colonel Okendra moi gi vice president la wilbeto manabu haiba amodo court chatpadi counter bedabit piba adu piba ada piba haidana sangdok changidana loiba naira roi akhoi movement to so court lerimnina subjudice oi kolle haidran ungai roida haina man haiba adu nate hojiki siti sangthagada ba counter beta bi pibo khotpa du tawgada nate report ani tharu u haidana Tribal Affairs Ministry na Chief Secretary da hairi ibado madu thahan biru tang hayo adordi petition thaba nimitu da mukta nimitu da dum dispose tawrage yare haidana suggest tawnabadagi madu yo wafamdu Meitei Tribe Union na akhoi Choramani hoina moja hana pulam bani ade Meitei Tribe Union asina madu yo wafamdu lawre raga moina ko ta kok thabana high court ta hari bache ani se thahan biu haidana adu yaraga di atopa 2003 ga daida chongthu ga na ama leike sama atopa maphamgi adugi do Scheduled Tribe ki list yaugi bigi mari lenna adu ma reference to ri yangaga agoi gi khana han biu haidana haiba aduna high court na taribana report ani do tharu haibatu thago thami gi manungda aduga yaraga de ate Guwahati High Court ke da tawgiba mamangi 2002 3 gi warmale adugi case to di yangaga Scheduled Tribe piba yabra khanu adu bawde high court haidana haibana ba then khanu haibadu adi Supreme Court ka yauna khona na high court na masi piba ngamda kari gi no ga na Supreme Court so kara haine rakpadagi ta sengmate Scheduled Tribe ki tu piu haibadi na taba piba yabra khanu haibani khanabadu khanare yadre harga su yaidana adu bawba matam khara leragadi amuk hani gi jar tu thokre atopa jajama lakpa kanda amuk akhoi review haigadra amuk toraga Scheduled Tribe ki khanu wana haiba poto adu lauthokre ba that means lemuri bado report ani tu thago haibetu da ngaire ba adugi matungina thamada thago khoko haibedi issue silakpadagi amase thamdu nangaro chehi ma sangthabi wana hanigi government duna haibedi haribo chehi du loihre ko handeki kanosida adum loihrabani adu loihrabachida hojila iba point di Indiagi Union Home Minister na akhoi act of terrorism chu tawba leite aduga anti national and Indiagi mayukta tawrapasu nate masidi moi masen kukiga miteiga khatnabani chamna haibarom na puthoya ba karige khanaribno High Court na Scheduled Tribe pigo haibagi da khanabani hayaba masemadi totally pumlan lanba unbecoming of a Union Minister ana su ka la na haigaram case po tongni ko ne yam tongna bani ado madu contempt ta ba ya ta da ba ya haibadi gi sum phanadra lebnu ke na harol kharna di hawgalak matam da chai ani gi mamangda haigaram na ba mase contempt ta ba ya rodra na ado sena sim khanna ba contempt makti
तारोइदरा तागदरा ताबसु याबसु लेमे तारोइदरा हाइबदगी कंटेमक्ति तौदे अदुम पोइ खोइना ngang union minister ama oiraga yamna akupadu khangdana ngangbado adugi damukta de khoina nuaitabu phangdoi masi Scheduled tribe tanbana natte haibasi moigi yamna sathi raba mla tarai manungda paulin lian hen yawbudo madu lare haiba male mana tha kharigi matungda interview amada haikhiba yam phajana ko hojiki se notice kana hangbara notice live na kalunai kaure adu natraga mirror dara adugi potuda Manipur ge rang se scheduled tribal mam na sauriba kuki mam na saurib se mete na scheduled tribe tan bigini haino high court na scheduled tribe pitoko na haibigi na haibasi chumbra na haibda adu ki makpidi na teda adu mochi scheduled tribe pigo na high court na taba nati haibja haigareba ai madu note tor thami maramdi masigi anti oidul lei bami aduna scheduled tribe to na maram mokti oibudi na teda haigareba aduna even cookie maratiki cookie leader top leader hai tare mai tarai manung de kara ka han mangang ko le na mayam na hainari se ma na ingrajina phajana scheduled tribe tan bedo adigi high court ke order do adu mang di maram na te hai bisi clearly hai ram la aduna hujiki topics de la eba scheduled tribe high court na pithoko hai re hai bisi di aranba achoba Machin Tea Amanaba. Machin Tea of the Union Minister or Prime Minister or Tea Hyptaredna. We do respect alone and Machin Tea Hyptaredna. Aduna Aduki like Pasida Aduna Nate Adigi terrorism Ki Act Notraga National Isugi Mayuta Wanati Sisulandro. Terroristki Act Ni Haibasi Adigi Mapangi Kut Yawi Haibasi UN session Amadara Kana Americada. Koi external affairs minister na hai hibalai ra adagi hanagi matamdugi governor anusuya weekend na mapangi khut yawi hibalai gra adagi hanba parliament tholok thokpasi hek thangnaba no convention tawbagi parliament session do ngalingai 23 gi do adu dasu amsana hai hraba mapandagi mito changakpa khoi Myanmar ge bhayo mailonda da adu mam changchilakpa do Manipuri singna particular limitation in thathiba khoi geopolitics akanosida geographical kanosida akaibala kadra haibunu singbagi tawbadagi tawbani mapandagi mi changakpa singdagi masiji thoanbani adana Manipur ge leiriba topography si karakpa yabu khotpa lebagi sigum su leibanani haibana singba mayam ma hai hraba aduna act of terrorism ni nali nate aduga amase ethnic crisis ni nali nate simana le pachumbra adu redi akoi ge inquiry commission ama justice lamba gawate high court ke hanigi adumba retired chief justice oiramba amana lead tawraga ai retired IAS ama aduga retired IPS ama assam dagi ama south gi ama ani si tawraga moyo humna commission of inquiry 1952 gi makhada inquiry commission ama Bharat Sarkar na state na nate Bharat Sarkar na linkar kharabana ba aduguna karmaina thorakpano kanana hobano karino karmaina bharan silai root cause karino genesis karino haibani chingba mayam se magi term of reference mari manga pibadi manungde yaurim na ba adai duda India ge home minister na direct launa No, this is not anti-national. This is not terrorism. Terrorism nate, anti-national nate. Asidi High Court ke odaram na tohon bani gane judiciary da maran season ba. The entire judiciary sida ikai bepiba maran season ba. High bisunata but high idana hijin ba. Misunderstand tau ba. Adu maposak amane ba. Adu na terrorism ni high bisi ai koi na high bisi karino da Bharatiya Nyaya Sangita. IPC ke mohut silba anokba mana Hindi da puthokchari ba da amne Hindi yam pamjabani kana se amisa se English ngang masi kai jara kani ga na haiba misak amane ba se pura tongan ba mi makalaman aduna adugumba asina maduda section 113 chamaga tarom do subada terrorism IPC yam clearly halebla namani tang hage whoever does any act with the intent to threaten or likely to threaten the unity and integrity, sovereignty, security or economic security of India or
with the intent to strike terror or likely to strike terror in the people or any section of the people in India or foreign country. India gi mi kanglup amata mi mayamda to strike terror in the minds of the people. I see terrorist case am lebe ebko underground gi he leiba punama si business or gi matam de hodana aduna tada gan leiba du da terrorist ki apcha chi tongan makan gi betul aduna adugumba miyam da terror pi ba meterun na tare aki tu jung ha tare sumni gi ki ba dunna taba highest forms of fairness is ki quite go wang mache masibu terrorism ko ya ba adu gu megi port asi tawra ba kanda madu sibi gi dan pi gani bomb na chingba dynamic season na ba explosive substance season na ba adu tu mayam le ya firearm season na ba sibi gi maram hella ba si hella ba adu di ma life imprisonment asi legani adu ga siba mang na tra ga ti chei yam dal da chei manga de gi haidra makan thok na khai dok le re ba aduna Kuki puna mangnate ako na kuki terrorist hairasi lamin tuhen ba ay galonda da mapanay sang pagkaraga Manipur thungay ba pamba separatist karaga lautuna raga Manipur gi apun megi saktam se thungay raga India gi integrity da so na ba Manipur thungay rabdi inta thoy edna lang edna Manipur da lang rabdi India gi so kai ba mo edna adu gi torpa adu gi plan policy am torpa do Madu act of terrorism na tawganaba. Maite halaga tongan ba administration piu. Maite halaga tongan ba union territory piu. Haibana ba chief minister laiba legislative assembly laiba. Haibana ba maite hatpa tan ba dimana maite na pibu suna ta ngamdaba Manipur sarkar na pibu su ngamoidaba oitho oidaba adu government India da tawgadaba. Government India da di matiang lauraga mone so lo na mateng pangi proxy war ni adu da ni ma hainaripse hojiti hainar madan na tre seng clerk kuki la loba la mentu en masi themjin bangam daba phajin bangam daba punchen bangam daba moi dai strike to bangam daba du de gi asina chimo operation to the flag mass to the maite na to su to harim bi na maite terrorist or su thinguna okay mayang terrorist maite terrorist bu jati khaibro terrorist are terrorist aduna micham hali ba nupi ngang hali ba jiri da tawri ba koli ba kwanta da tumnge da pa yam dai re asigu mai act of terrorism tawri sibu nate haina haibse han be gyo aina Masidi, with due respect to the Honorable Home Minister, Masi Yaninde, Masi Pumalan Mani. Okay, yeah, President Hamigre Kugi, Lebak leader Amana, Fongdora Iba, statement say Kugi, among the Karamba, Taudokna, Habitare Kugi, Ethnic class, Kiwebano, Changana, Act of Terror. Pot se mayam ma khoi thingna khra bani aduna thingna kri ba pot se una sumna yamna chamba ethnic class ta moina phongdrong pa se masi yamna yaning da bagi pot ni ai mathang se babu hareshwar da lak jage pamu akhoi gi babu lo se ji thambi khre akhoi gi 2023 gi March 27 da akhoi gi high court na Manipur gi maitei se khoi ST list ta chana bagi recommendation thana ba directive ma pirakhi baduna maram orakanda Manipur da ethnic class ta tholok pani haba Union Home Minister gi statement se masida pawung Kogi opinion se kamai thambi aduga lebak leader ma ora kanda sukui da chai ani hela ba crisis da house for ba se kogi issue sigi matang da main reason se kainu ha ba se khang da bagi pot ama ka uba phang ba se kamai haibin ni ba yam chumme hojik bharat barsh si India si akhoi kok bera leiraba BJP ki leader ani na control to we na yam thamjaningi amana sociopath minungsi yaudaba mi chani yankai hena chiraba mi kunthra nipu hena mangdana thiba khangdraba mi chahumgi mayada smaina soktana pandana chidana nadana thokpa sidai dabo mungbo wangda phongdoktaba laktaba aduguma honorable prime minister ama masi ai sociopath na adwaina tam tojaningi aduga amana mithomaniak akhoigi ngaklega amangangba ngaklega amangangba akhoi wa si kari ngang hino kaidoi no si gyan men ta da home minister ama honorable home minister ama makhoi ani ne India se rule to budagi hojikti koi BJP ki leader ani jana rule to budagi India si chai ba kai ba haibadu oire Manipur na yamna sathi na sokpa haibadu oire amarom dadi
BJP की लीडर सिंह तौरीब पोटे अखोना तौनिंग तौरे नोई कईदौगे हाइनु हाइबगा माने अदुना अखोई वा ngangbसु अया तसेंगना मसी क्या पार्टिसिपेट सु तौजद्रबन अखोई तौनिंग तौरे नोई nganगोई तु अमा तौ हाइबम थु थोपा हाइयो हाइनु अखोई तौनिंग तौनि नोई कईदौगे हाइनु हाइबने सिगी मतांग सिददी अखोइना अखोइगी करी हाइबा तारे लेरिबा अखोइदी हजिक लेरिबा फिबमसिदा नागेट यंगुरकांदा मसिंगसी यामना यामबा नतबनिना अमतो ओइना पुनसनरकांदा भारत सरकारना मखोइ केरुम पांदम खरदा मणिपुर की ओइना कांगलुप सिंगना तालप डिमांड सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन नि खंगदे अमनि खंगदे मसिदा खुदोंग चाबा लौरगा मखोइगी अरोनबा एजेंडा अमगा लोइनना करगुम खरा तौरगे ना तौरपसिदा अखोइ तौनिंग तौरे नखोई कईदोगे हाइनो हाइबनी सिदा अखोइना कईदोगदोनो हाइबसी अखोइ पुनसननबा हाइदना ऑर्गेनाइजेशन अमगा हेक्टा अमगा एमालगमेट तौबा पुनसनबदो नत्ते क्राइसिस थोलपा अखोइ सिगुम्बा प्रॉब्लम थोलक मतमदा इशू दु पुनसनबा हाइबनी अदुगुम्बा पुनसनरगा मुन्ना कुपना खनदरगदी सिगी फिबमसिददी यामना खुदोंग थिनगाइ ओइरेदना आई थमजनिंगी आइना हाइजनिंगबदी महाकना कई तौगी है 28 मे दगिना जून की तांग अमा फाव 2023 की मणिपुर लाके लेबे मसिदा अमित शाह हाइबा नुपा आसी बीजेपी की लीडर से क्या मचिन थीब मीनो हाइबदो ओइदब ngang मीनो हाइबदो यामुनि दंग हाइजरके मांगना सुद लेबा एग्रीमेंट लेबा मिलिटेंट सिंजे मतमदुदा ग्राउंड रूल थुगारगदी हाइबा मणिपुर दे इम्फाल द लेंगे मतमसिदा पनिश तौनियन नंबर 1 दमा हाइबो पनिश तौदी लायरना हुजी वरी सानबगी पोलमदा वरी सानबदु फै फतेदुना अतोप डिबेट अमदा अतोप डिस्कशन अमदा ए मुलाक थमजगे अदुगी स्टेज लेरे पनिश तौब ngasi वम तु उदि पनिश तौगी मुत फ्री थारगा फ्री द चललगा अखोगी नसाई तामुनसु थंबिगिबदो अखोई टेररिस्ट की थबक तौबा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन तानबसे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 3 दे यावी तानबे याई तानमुदि थोकते तानवतारसु अखोगी कॉन्स्टिट्यूशन नि मतुंगने तानब नतबा मी हाटलगा कागा नसायु थंबिगिदुनि कुकी लोइनमकी वानते कुकी मरते ओबे टेररिस्ट सिंगिना हालगा कागा सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन तानी हाइबदुदा तारिबा मुदुदा खननी वरी सानी हाइबा पोचिदी अखोइसु कयम हालगा तुपगा कयम तालो दोगदी वरी सानबगी लेवल दा कोइसु लाकनी इनकरेज तो हेबसे आई हाइदबा ngmoyeba हाइबदी अदुमाय अदम साथीना हातना तुपतना तौरगा हाइरोगना इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन नि यावनी आर्टिकल 3 दा यावनी अदु अदा स्टेट के सेमदोक सेमजिन हाइरकनी अदुबो मसाइगी मोइना सिजनरिबा वायलेंस ओइबा अदु म टेक्टिक्स मयाम टेक्निक मयाम सिजनरि मयाम दो अदुगी मीन्स ना फंगनी हाइरगदी सिदि याम लामना मेसेज अमा चखरनी है आई थमजनिंगी मथंग माना करी हाइरंगे हाय कांदा मणिपुर नुमित 35 निगी मनुंगा नॉर्मेंसी हंदलननी हाइरमे कराइदगी नॉर्मेंसी नो ngasi नुमित 35 कराइ चखरगेबा असेमना आइना हाइजजिने माइथो मेनियाक ना हाइजरिसे मखोइ से ओइदब ngangbसे अचुमदौना ngangbा ngamba अदुगुम्बा कांगबुने हुजिकि लेबा लीडर सिंग मोइदा नतना मखोइना तंबीबा मखोइबु कीबदगी नत्रगा मखोइना हाइबिदो हाइनबी ओइबदगी मणिपुरदसु ngarang handa पालमिबा हुजिकसु लेरिबा कांगलुप सिंगसे अदुगुम्बा कांगलुप ngaktaनेबा मखोइगी लोइनमक नत्रसु खरा मरकता अफबा खरा यावबा चुम्बा लेबाक निंगबा खरा यावदुना अमनी एक्सेप्शन लेदुनी अदुना मखोइना निमित 35 नि मनुंदा नॉर्मेंसी हंजलनी अदु कराइनो सिनिता सही अनि हनख्रेबा अहुम जुबदा माना हाइरमी मदुदी तामोनसु हाइबिगिबदो माना इंक्वायरी कमिटी अमा सेमगनी हाइ चुमी कमीशन ऑफ इंक्वायरी मणिपुर वायलेंस 2023 से सेमेबा जस्टिस ऑनरेबल जस्टिस अजय लंबाना हेड तोरकान सेमेबा अदु हंजन ngasi bokta 45 days ki manungda che chang pikhalo adu tawrona aiga ekhoi learned advocate senior advocate akhoi advocate senior spokesperson bupian daga lanai ticket ka kaktana akhoi ju numin mangani mo hapta mu document che chang mayam se thijandana karum kra chira hayog dragadi tungda noi di hayog bene haigi ni haidana akhoi delhi ta naga chattana masida honoran tawni adu hujik nothing comes out कयम तक लेते है अदुना माना हाइरमीबा सिदा नते अते अते सो हाइरमी आई अदु अजेंडा दे खरा थैदो खिद्रा आइदना आइना लोइ सुना हाइदबनी आइना हाइनिंगदी मासे मचिन यामना थीबा ओइदब ngak ngak ki ngangba adu नुपा अमनी होम मिनिस्टर ओइजरगसु विथ ड्यू रेस्पेक्ट टू हिम को अदु माना मथंग द कंट्राडिक्टरी स्टेट्स अखोगी स्टेटमेंट मयाम अमसुंग पीरियो करी करी पीरी गे हाइ कांदा ngasai दुना 28 मे दगिना 1 जून इम्फाल द लेयिंग द हाइरम बपोने अमत ngaktre
अदुई मथंग माना कईदोगे हमतना जून 23 दा माना अखोगी मणिपुर की हाइबा विजिट सिदसु मखोइना माना मुक्सु एसटी डिमांड सिदा मु ताइछलमेबो अमुक्सु सिमसु हाइबदे यावरिनिको मसिदे मु ताइछले अदु ngahak lerga mu lok sabha da 9th August 2023 da lok sabha da mana kari mai due to illegal migrants from Myanmar na mu hayab Lok Sabha da haibase parliament haibase mayam ne khangbire ine filenta to tawtasu man oidaba haibiya pot na teba azudana mu due to illegal migrants from Myanmar na mu haire adugi mathang da umang na kaidoge da 14 December 2024 da due to ethnic class na mu lae मागे पोचे नालेगा मुहाइबा नालेगा मुहाइबा होजिकसु हाइबिगी बिदुनी शेड्यूल ट्राइब की मतंगदा शेड्यूल ट्राइब डिमांड तोबी तौबसे ngasi bokta ain kaina tau yaukhraba court ki mateng loba niyom chumna tauba memorandum pisan bai koina ujaba da ko adugi line da ngakta ne ba ngasi bokta schedule adu da kamai dong ta chan doi no ba asumna kanda schedule tribe demand to busi bu kai democratically constitution ki yana demand to busi bu kai aran ba lege ba aduga madu tan matam da madu yaning de ba mioi kharana violence na da na horok na torum bi ai madu di ayin gi matung ina madu di ko dil to goda bane ba pali ba government na law and order du chalai ra kan da to goda ba pot amane ba kai rumba aduna oram ba tar so du tangon jai bi re madu gi pot tu di na te ma khoi gi sai be se ai ma se share to janingi maram di kai no hai da maroi maram di ani khakta ne ba मखोइना सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन नमा मखोइना डिमांड तौर पसे चाहि कुंठा निफु हेलेबा आइना इतिहास की हिस्ट्री की छात्र मोइना थेंगजबदा अदु ngasi mokta सरकार कया कया पानग्रे अदु कांग्रेस की लीड तो पानग्रे बीजेपी ने लीड तो ममांग नसु पानग्रे अते तैसु पानग्रे को पानगिबा मतम सिदा हंदक मखोइ अनीना हाइबा ngसाइगे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर और होम मिनिस्टर अनीना पान मतम दा तौइसे स्वाइन तौदना डिमांड दि दुम लेखियो रसिगुम पोचे थोकी दि हाइबनिदा अदुना सेपरेट एडमिनिस्ट्रेशन हाइबसे मसि मखोइना करिगुम हिडन एजेंडा अमा फंगनबो होनबदा तोंजिनगा मोइना सानबा पोट अमनेबको दुगा अनि सुबदा हाइरोगा ngaklergi illegal migrant poppy cultivation forest deforestation hairkani adudi law and order ngak ngamdabagi manung chandra sigum mayam ji deforestation to boy chanu illegal migrant to chanu poppy cultivation oi chanu madu mayam du law and order ngak ngamdaba nina ai di logjey ba ko aduna maram oiduna handaki thoibe irang si separate administration sida india government na hidden agenda amal leina tongjillaga makoina sanagena sanaba aduga amana law and order se thawoina tawribara tawribara madudi akhoi keno tawdre aina khangjadre adugu sigumba point ani se mapung oibidi ani sineba masida makoina kyam sanage da khudam amta haijage ba ko aka akum sanari hujik su moina hairiba sarkar semge haiga di ani si yanagadam ni gaina yasannagadam ni gaina ma yanadabana makoina yanahandre ko sanabana makoina khananaba sanare aduga yanabana yasannagadam ni hairiba khudam moina ai ama haijage ba ngarang han moi sanari se sidai da yauri se arambai tengol ke muru batengol loi kanan police na phak bi ko mei ta kre khabar ram da yauri ni som da ne SDPO aramba Anand Kumar hat be ki charge da NIA na KNA ki luchingba gangte phare ani si yengbi sidai people sida phawli se moi sanari se amana makhoi gi Anand hatpada chenaba moi gi su phaina ai people gi mindset se moi sanai ne som da namu kuki da namu arambai tengol gi muru ba kanan phaina sumna kan phagrena haije chanaraga anim owangje sum chanaraga thambra ina jingna jabani ko oram da su ai chana oram ba su ai samain tawdana sidana tana atopa ngarang ngang gi thodok ta su akhoi gi kena phubala da thoiba thodok adu atei tei kuki gi ama legi da gi thodok no mai kapsul gi thodok irang je khar pharak ka dore haraga di kari hai ni aka akum je makoina chanaraga leireba aduna ne aina sai ahoboda haije gi ba aikoina tawningba tawre नखोई कईदौगे हाइनो हाइबदो अदुदा दुम ताई अदुगा आई मखा ताबदुरी मथंगी राउंड दा ngसाइगी हाइबा टाइम्स ऑफ इंडिया की इंटरव्यू की मतंगदो आई पॉइंट बाय पॉइंट मथंगी राउंड दे थमजगे थैंक यू ओके याम नुंगाइजे बाबू याम फजना सु थंबिख्रे खोगी फोंदोपद यावरिसे खोगी इरांग से तपना हंजले हाबने दुबु इरांग से तपना हंजला इबरा हेना कंसला इबरा मरक दुमक अटैक तोरकपदि लेप्ट्रिबने आई पाबुंग नबगे शोरे लाक्चगे पाबुंग फोंदो के बवाफम दा खोगी एक्ट ऑफ टेररिज्म की थवोंग नते हा बवाफम खक फोंदो ये अदु इतारगदि जिरिवाम की थवदोक अदुगा हुजिक मी मांग के बनहा सिंग मांगखरगा खोई थीबा फंगदना सु लेरिबनी फाजलगा लेग्रिबा अदगी हाई सिक्योरिटी अलर्ट ओइबा खोगी 57 माउंटेन डिवीजन दगी खोगी कमल बाबू मांग के बगी पोस्ट से पाप सु लेट्रिबनी अदु
direct act of terrorism natti hai taragadi asigi thokriba incident singsidhi karamba makhalgi incident no haiba question hang khangni bawo kamai thamini ngasi act of terrorism ne sidi khogi larnet oiba yamba tamo khaidem mani na senior advocate na mayek sumna takre bemna paliba khoi kudam gra kari hai khona kara jiribam ajai ke no da angang nupi macha angang nupi ohum angang ohum masi yamna tamthina halaga mai tongna turien daga thada ba khota bagi thabak se basi bu terrorism act of terrorism ni haina haidraga di kari bu act of terrorism oidoi no haina koi question nama hangani hariba adra masi di kari hani masi da na madura atopa instance le re kwa joski drone gi attack tori ba masi du drone trogo bomb thada ba adagi moirang da ngasagi missile gi mong dumai dona kapa ga ngasagi khoi gi arang pham phamba alam sigi ba sigi tawri bisi yamna act of terrorism gi khudam ngakani sina taba te te ngarang na han da su nongmai da kapa iban phoba la da kapa isi su nongmai kapa pusi bo act of terrorism natti haiga dui ra ba adana act of terrorism ni adama se ami sagi wafam je kari hani khoi sum jeng bada mase Manipur thoi birang ji mayek shen khangdaba male hariba khangdaba male di mana ira line masi act of terrorism natte anti India oibo movement natte kano khani kasegi community gi ani ge marakta ethnic class ni ka ni cham chamba mong da explain to wa situation sigi haurak pham ji kari no kari da wi tholai no haibo wafam je either मागी इंटेलिजेंस के ऑफिसर सिंगना अमी सादा प्रॉपर्ली मसे ताकपी दबामा मोई थबक चिनबनी होम मिनिस्टर गाय थबक चिल्ले हरिबा अदब सिनी जिबदी मोई ताकपी बम थोपनी नत्रगा मतमदुदा कोई मणिपुर की चीफ मिनिस्टर ओइ बिरमिबा श्री एन बीरेन सिंह माना चीफ मिनिस्टर मोइना ngase tholaiba thobukse kaidai tholaiba nolse ami sahada mayek sengna takpirang godamani ami sahada natana prime minister Narendra Modi do su mayek sengna takadabani tamdabana maram oidana makhoina khangiba to lana khanbani na madugi response sum lana lakpane hariba adana mase akhoi loin khange tori sibo Manipur government na masegi ngasegi war on drugs ki makhada poppy plantation je pak chaungna yanthalakpa especially yamna kathariba kangpopi gi area Churachandpur area sida kano torokpa yanthalakpa sina masta kanagi interest hoke da kuki ning thousing interest hoi drug ki warlord singi ka kano leader singi interest hoi masida paisa collection toriba kuki militant singi interest hoi hariba masimana yam chobu maramamani second khwaidagi chawriba maram amana ngasagi illegal immigrants sing lakpa khopase makhoi se free oina sahi yankhai ma jam am se laktana taning ma mafam da koi ge maitai na di sing da ka da su ta di aduna lairong pham sida ahang pham sida magi lamni ana sum tasin ba adum leptana lakpa especially mana budi hari ngasagi Myanmar da leiba instability leiba sina maram moidana lakpa yawi lakbi sing du di khunda leita ge na lakpa khar su yawi ayamadi moi refugee na lakpa su yawi adu refugee na la amatung da masidi lei Manipur si leibi am nungai ngasagi khoi di government gi khudung cha ba ST gi khudung cha ba ching free da phangba adu gi khudung cha ba myam lei adana Myanmar da haning da so khunda leita bagi adung ba illegal immigrant gi wafam am su yawi masi myam sing si matam du gi state government na masi identify tawna ba deportation tawna ba thabak pakhalak ko se ngasagi kuki gi leiba communities maduda interested hoiba maduda laktang mapani laktana masida nungai na leiba kamu chungi moi interest su solok pa ko ada ahum so bada kwai dagi sauna kana ta controversial hoiba se koina zum yeng bada ngasagi koi gi Manipur sida forest ki cover se am hantarak ba especially koi reserve forest leitaba ya da ba protect forest leitaba ya da ba ada ngasagi thaina dagi hongna na se sahi around 1970 ka adai dagi lanba khangde chumba khangde ai ba khopum Churachandpur gi protected forest da leiba kun thani panse 38 se matam dagi forest ki settlement officer na makhoi se chumi adana mase recognize tok thokre madu 2022 gi November swai sida Manipur government na mase illegal loiba purja forest ki manung da taba khunni adana madagi Manipur government order tholokpa madugi
इकुई कुइदना 2023 की फेब्रुआरी का स्वाइसिदा ngसाigi khoi jogjang te ka leiriba Churchanpur gi manung chamba ki songjang village da yum tara thukang ne tari si ta ba se khoi na video da kari yeng da khoi gi leiriba Bishnupur da gi na khopum chapal lambi si gi maya da adung khun ta bani hamra kuki sing khang de tribal sing ji lambi thong nuai boina hana manung dei lera ga su thola ga samai tawna lambi maya de helai ade illegal immigrant or ma yai na drage ma khoi ge shifting or ma yai madu ma de koi information leitre masigi haiba khun tara truk ajum tara truk she khoi ge matam da ge Sri NBN sarkar na without providing any alternative rehabilitation tawdana mo khoi je JCB ga yaw na ma se February 23 ga swai da eviction tawgi masigi eviction tar ko matam sida kuki gi ning thau singna ma khoi ge right ta challenge tawre en khali Canada kuki gi heritage chief ki matungina ngsaigi leiriba lamji moigi ni moina on tawni na hai aduga reserve forest ka ngsaigi kuki gi leiriba lamsiga proper demarcation leitabni na mase makhoina su makhoi gi lamne sum claim tawba aduda Manipur government gi yamna khara high handed oi ba thabak se taw matam se da ngsaigi kuki gi leader sing kuki gi MLA sing yam resentment leigi na koi tai rada masida especially Manipur gi government sina kuki da target tawba atopa naga gi area da su reserve forest da su ukhul gi district da su leitab na te na hai mase kaya muk sumra khoi sum tabe wani madu de action lawdraga kuki da sum target tar ko sida ngsaigi kuki gi leiba community loimak te na te marone militant sing kuki gi ning thau sing mayam sing sina Manipur government gi against da ko pen da ba grievances yam le re heriba yam le ko se mase democratic oi mong do khoi phongdok pa yai no taw si yaning de khoning de na ada khara matam do administration ju khara democratic oi ba leiribe MLA sing si ko wa ta na dra khodra understand taw ba thabak taw ba hai simak taw yamna unilateral oi da ba dictatorship ki mong do taw ba sarkar su kana su pamna de heriba aduna makhoi wakhal da mase kanadre ekoi free oina popi thajara ge free oina illegal immigrant lakol lakchara sunu Manipur government sigi against the oina leiboina ahamba first kari hain April gi tarik kanoga kontre kuripanda makoina ta lauriba slogan se we will not cooperate with Manipur government ahamba de maitei gi against na te ba laibe yosi they were against Manipur government they were boycotting Sri NBN Singh madu gi lakpa sida makoina koi gi maitei sing si tan thorok pa sida ahamba da makoina su koi maitei si hat pa makti initially tarik ahum da hat le bata de only viral loiba adugumba kari hani aran ba oiba video nung do hali rap tawre khole habegi amala madugi reaction da koi somdagi su tapamdagi su dumai ton mi hat pa khopa hongrak pa jom mai tha bje asai khadaraga di afa phata mayam je loin kok tongna dana communal gi color ma logi bani adana communal color logi se tungko na lakpani ahamadi masi horakpam di da kuki gi leiba vested interest leiriba chief sing masukui militant sing na against the Manipur government leibni ano simaina thokibne ebse mayek sengna Sri Nongthoma Biriana ai mase ai di keno da Amit Shah da takpi da Brian Khali ado ta ame su lorsi ado Amit Shah na mase kari hani magi wado logde bida magi Marnai wakhalda Manipur de moina haidi na ko historically ola legacy problem na ethnic classes tong lakpani adna ethnic ta class ma khoi gi haunal lon se ni ma khoi chane bi ni adna chai omari manga ka sum changba haibasi kenoni natural ni adna yamna superficial oi bo mong da sumaina explanation tawi adna solution se puthoke haibata raga di haiba proper sigi underlying problem je koi khang batai ma pu su khangan batai adna masigi kenosi khangan base amaram da BJP ki leadership leiriba mayam singchina su BJP ki central leadership sira laiba Dr. Sambit Patra da bawa sengna tak tabra masi amaram do ena puthok to laire masi sengna ta ga khangan draga de hojik su high court ki order na tobuni aduna dum lana sum prasar taw laire na dumai taw nei amara on tamjage Okay, am fazan tabikre hugi pamda ai ani shubaran aroi brown se pamung ni dagi dumak lakchara ga pamu kuigi ethnic conflict ni ma da sudumak di Manipur state ta ethnic class dumak thopa laikre chai hum mari changna dum thoki basu laikre wa fam kok spong doi aduna hauziki thoiba
ethnic class ให้ตาเรมังนะ mention ตัวเบสนี่ ethnic class เนี่ยคุยfull of อันนี้กี่มันแต่ทุกเบส normal สิเดหันจะลักนับ step by step สิมันคุยเราคัดลีดนะ normal สิเดตั้มนะหันจะเลยhave a statement นั่งเขาฟังด้วยดู ground reality ได้ยังการที่ normal สิหันจะละอับระหายไปสิดีจะว่าหังมันอีกครั้งนี้คุยงานหันจุน19 try เดผู้ว่าละได้ attack ตัวคิดว่าเลยเรลิตันปปิดาคุยเราสุบัจจลุบมาทำได้คุย attack ตัวคิดว่าเลย attack ตัวปลิบจุบสิดาก็ไม่นะคุย normal สิดาหันจะลักนับตั้มนะหันจะเลยhave กี่ process พงด้วยอยู่นะ have ว่า from สิเนี่ยดูก็คุยประมาณนั้นสู้ illegal immigrants กี่มาตั้งเสกคุย Ministry of Home Affairs now ท่าไม่กี่บางเรื่อง illegal immigrants สิ่งเสกขังตัวกับคุยมาเริ่มด่าหลังกี่นับกี่ order ทอกกี่ไปสุดเลยมันดูบุ้มหาริบ order เสมาปุ่งฟันนะเจนนะกี่ประจันนะแต่ประหับสุดมันมักตุมิน election กี่บ้าสู้ camp 14เลยนะบัดกี้คุยตาเรตา reallocate ตัวกี่บางกี่ว่า from สู้ฟงตัวกี่บ้าดูอีตาร์ก็ ethnic class เนี่ยหารักันแต่มาคุย militant or riba สิ่งสิ่งก็ดูมักคุยสายกี่ว่าไปดีวาริชนะไปดีตัวมักสานริบดูกันนักอันนี้กี่ว่า normal สิหันจะลักนับยาชนะบุปรักนับกี่ steps สิดียามนะประชาชนยามนะปามก็ต้อง effective ก็ต้องมาองค์ดี steps ลงขัดไปอยู่แต่บ่ปามก็ไม่ทำนี่เฮ้ยมาสิตัวริบสิการินอยดูภาพตาดเลยการเมืองทุกอินเดียสิไม่พังอาควาหิตเตียนะให้รู้ที่อาพุนเตโก I'm nobody ไอ้ขณะนั้นเทวราชการจะเลยพังอาควาหิตเตนี่พวกที่ president รูลได้สลายบ้าหิตเร่ให้นะให้บุตรที่อาบันติอันนี้กี่ปวดดูด้าเขาจะกี่เลยริบสูสิวไล่ดับร้อนนะคนไล่ไปริบาลาลหูริบาประจาดาน้องไม่เนี่ยกาปิบาสิทิ้งก็ทุ่มยาบันตรอ surgical strike ก็ตัวเราก็ยาบันตรอ army ก็ flag march ตัวเราก็ยาบันตรอ police ก็ flag march ตัวเราก็ยาบันตรออันนี้โอ้ย air strike ตัวดีกันมาเลยหายนี่ air strike ตัวดีตัวมันมีประจาที่จะชกไปยัง surgical strike ตัวใหญ่ดนะ surgical strike ก็จะการิโนหากจังปุ่นมันก็เสียชวนมันนั่นแต่ว่าสิ่งที่ปุ่มมีว่าสิ่งที่นุ่งเลยไปเอเรียคัดดูอันดูโลกทุกนั้นไปเอเรียดูตาปังท่าหันนั้นไปทางทาระก็เตยไม่มีกองขุดกันชกมันนั่นแต่ว่าอันดูแต่ตัวดูเนี่ยว่าคุกกี้เทอร์ริสต์กันเลยเรียหาการสื่อสารปุ่นมันตัวนั่นแต่ว่าสิ่งที่ฮิลโลกสิดาไม่กันเลยเรียให้แต่นั้นไม่ดูโคชิลเลยก็พากันแต่ว่าปุ่นกันแต่ว่าปวดอันดูเนี่ยว่าอันนี้อารามบัตรรบดัก crime ตรบดัก suit at site กันเลยดีสิ่งที่มันน่ะล้วนขังมาปนิดาอันดูตัวเด็กวิกวันเนี่ยบ่ตัวเด็กเสียไอ้คุยกี่ issue เสียบาร์กี้ leadership นะบาร์กี้ political leadership อันดูกับ bureaucrat กิจการ leadership สิ่งเสียมาสิ convince ตัวมันสังเนี่ยบ่อันดูนะไอ้คุยการไม่ตัวก็อยากได้กี่นะให้ไปสุดาสมคบอย่างกันนะเดี๋ยวเขาจะต้องขลับปนี่ไม่ยามชิ้นนี่นี่ได้ไอ้คุยกี่ operation ซินดูไอ้นั่นปากีสถานนะตัวบุกี้อันดับที่ตัววิบัยดูจมูกแคชมีกี่ดูอันดูด้าสิรินเรนทร์โมดีนะ political party พูนมัก including Congress มากี่ main rival สัชธารุกอร์กาอันเดียร์มุสลิมกี่กันนู่นตัวยามกันนั่งงานบุดูอันเดียร์กันนั่นตะกากี่ดูอาภาพมันเลยดูอันนู้นก็ดูคนนั้นเราต้องใช้บุ้ยไปอุ้ยอันนู้นมันต้องเอาอาหรับคันทรีด้าอเมริกาด้าบริเตนด้าท่าด้านะคุยอินเดียนะลานบันเต้ปากีสถานนะเทอร์ริซึมกี่แอคชั่นชีตวันนี้ดูมาไทยพรรคปุ่นมันก็ cooperate ตัวอีเราหน้าเราว่าคอนเกรสนะ BJP ก็ยันยังจะรับเสีย CPI ยันยังจะรับเสียมวยลีดเดอร์ฟิงเดียวมีมังตระท่าด้านะชัลลี่อันนู้นก็อินเดียกี่ชุมพอดดูอุดเลียบอันนี้ก็ไอ้เนี่ยเขาจะตักขลักปนิอันก็เลยเลยว่าสุดท้ายอินเดียกี่ leadership ใช่ political leadership ดูกบุรุษเรศสิ่งที่สุดท้ายไอ้คุยกี่มันนี่พูดกี่ intellectual สิ่งนะมันนี่พูดกี่ MP อันนี้โอ้โหหรือ MLA สิ่งนะอันนี้กี่ไอ้คุยกี่ intellectual สิ่งนะ CSO สิ่งนะไม่รับไปวิสิ่งนะอันนั้นก็คุยกับบุรุษเลยชุกขรยาวเรียกกันอาศินทีมเชื่อมกันนะอินเดียที่พาร์ลิเมนต์จัดเรียกกันยังเคยบอร์ดเฮาส์เลยวิสิ่งที่ MP ปุ่นมันก็เสียมันสิได้แคมเปญตัวบ้าตัวบ้าให้ดีโกยบ้าให้ดีคอนวินส์ตัวบ้าเสียโอเคมันเป็นประตูที่สุดเสียสิน foreign origin โอ้ยบ้ากังบุนสิตัวรับปนิสิตัววันนี้ให้คนสินี่อันนี้อันนี้ให้เดินพัฒนาเนี่ย
English ta Hindi ta point by point with written document ga loina asi phajana convince thona ba team ma aduna ni government gumba ma lebada ka chu to bute ngamoi hai bu chu ma si to han be yana na ba government je di le hening hai di ma gi initiative ma kha all political party ko adagi intellectual mam ko the committee chemaga parliament ji July di to do re August July de to do re na se MP punamak ta to na adagi anti dol punamak congress communist adagi janata dal BJP he le aam aadmi na ching le bi noi ki party da noi na convince to u to hai dana mayam se adagi civil society le bi sing sin India gi tongan ba Hindu ki khangde amul khangde haji Hindu ki राष्ट्रीय सर्वोदय करी RSS साइड नाम के खनदुना तबा चौगुदुना तबा मैं कोई मरो सोहन गिरी प्रेसिडेंट ओइबम लेबका अगोंदे नहान अने मना कमिशन ओइदा मालाक्तन खंगी मागी हिंदू के ऑर्गेनाइजेशन हुमद्रा मरफुना का मतिंग पांगदना याम तोरेबा मरमरता मणिपुर दगी ना कोई इंडिया की कनो मुसलमान Mr. India Tava Bhakta, Katimim Goyaga, Indriji Koitoraga, when a Petron or the Manipur Damta, Makalka Tori, Sumaina, as they give my soul. I read on a show, my Matam Karimanda, Toanto and a Chalga to Jeremy the Nako. Sumaina, I call you see that a team of political parties, MPs, MLAs, Congress, MLA, BJP. Okay, Babu, makata be hoziki. Aduna hoziki hariba akogi MLA MP mayam asan political party leriba mayam china hoziki India gi si mai pak taba aduna amani operation sindur gi matangda India gi favor da laipak punamakta tawna ba opposition gi luchingba mayam yauraga OIC hoiga yauraga mapanda di congress ki Shashi Tharoor adagi hanigi Gulam Nabi Azad asina chingba masak naiba luchingma ching tongan ba adi NCP gi amumagi toribu mayam che tongan ba lamna thayaba madugi mai pak tabaduna amani ko adum haina akhoi gi Indiana lamde haiba uluba lawdabadi khangdre adum haina akhoi gi su India gi leriba politician sing maroina MP chatret ka yankhai Sangaga Nipum Doema Aduga Chani Kunsaimpan Karehanba Rajya Sabha Leba Asipuna Chaurana Chatre Yankarum Lebese Masida Loi Namata Bapta Hanba Bureaucrat Chingda Tongan Bamakanda Lady Sing Bapta Hanba Lam Gi Chief Minister Sing Lam Gi Opposition Leader Sing Lam Gi State Ki Labor Bureaucrat Sing Aduga Indi Tongan Basing Kil Sing Kangde Head Labor Punamagase Masi baat tamina ba de maru ina koi wrong narrative ama chat pase cookie versus Meitei Meitei na Meitei isna khale sabu bodi ni anu cookie si minority ni adu ka Hindu ka adigi Christian ka pangana koi ge European community gi European parliament ba yauduna ko even Modi na adu maktina te Hindu na Christian na lebedi na te kote hagna chingba chengdo na dana ma amum lei haramna ba anu aseng makari no Hana Hibis Nan, where Mahawala Pigi Chay and Niki Manda, the CPI leader, sing la Pale, Kilapado, Atelapata, a koi Unayavako, Unavadu, the Razawe, the Moilana, Kalami, as I quena sang doctor, Metal say cookie, may take a tone of anate, Chini, Mapani, Sang Pakarana to Tobani, to Tobani, when put Waibu, Pamataki, and Konang that the Wajabata, like Machamachado, who were a Chatkeba. Aduna, how you kiss step level that. Awang mathakta madugumba amasema dana agogi maru ina media gi munungda leriba kambuna sengdokna na adugi case tawna dana khonna dana adugi tawnari ko India gi editor gil kari tawbuga lana tawi tawde habina chingba mayam ledana adumaina India gi mayam chida India gi luchingma singda India gi bureaucrat singda agoi bap tahanba convince tawbam changi maru ina ruling party na Kaya malu bisa ruling party BJP. Mana BJP ki leadership ta pura
बाप हनबम संगे जेपी नड्डा प्राइम मिनिस्टर दा होम मिनिस्टर दा राजनाथ दा नितिन गडकरी दा अदुदा हेक लेबु मैम से सर आवर इशू से चिनी हौजिकते रांते यावबा बोल लेपा मम तवसे आइने ततन हंदा मसे कैंपेन नमत वांगांग बाइगदबनी वांगांग बाइदि भोट फंगनबगी तातु नतबा लीडरशिप से कर्मन हाउ टू कन्विंस माय लीडरशिप अइना आइगे लीडरशिप याहनगदबने डेमोक्रेसी दति आइगे लीडर न यागिबदो लीडर न मुक मियाम द याहलकदुरिमे अदुना लीडरशिप पु तेम मक्ते हायररोय लीडरशिप कन्विंस तोंगना बंगांग बसे कर्माइना ngang हाइबसी मागी पब्लिक स्पीकिंग कोर्स यावजब पोट नेबको अमेरिका गुमदा ब्रिटेन गुमदा मियाम मांगदा वांगांग मतमना बगी ए कंप्लीट पब्लिक स्पीकिंग स्कूल न चिंबा लेबेदगी अदुदगी प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर ब्यूरोक्रेट मा थोरे एबा इंडिया गी अदुमुक्ति लेते एबा अदुना अखोई सि ngang हाइतबसी नंबर 1 नेबा ngang बाइदि चमनै पब्लिक मीटिंग दा माइरा फाइबिदा फाबदा केरोसिन पीरगा करि पीरगा तबदु नतेको लीडर मणिपुर की लुचिंग कांग्रेस लीडर सोनिया गांधी राहुल गांधी कर्माइन भाव ताहनगदगे सीपीआई की लीडर न सीपीआई की लीडर कर्माइन भाव ताहनगदगे बीजेपी ना मरोइना बीजेपी की रूलिंग पार्टी मागे नरेंद्र मोदी नड्डा होम मिनिस्टर होंबद चाउबद कर्माइन भाव ताहनगदे बार ngang मांगसी तानिंगनी गाइबसी पोट नबसी तंबा नत्रग ट्रेन थोबो म चंगेबा नतना ओय बोर्ड कारमने मंत्री ओरमने एकदम ये सार न खरारगा हानेगी जेके पिलाय ना हाइबेदो पैसा लगुला कुने पैसा कर पेरगा ये सार नुंगा जरे सार हरगा सार की कनोम पिजरी गान तोरगा हनबा दु ngakतने ना हाइबसे तोयबा अदुना द होल सिस्टम से याम सांगे तोरे होल सिस्टम से कोइ पुम छोय पॉलिटिकल सिस्टम political culture India punamak soire India democracy se corruption da base tore Indira Gandhi na socialist hai wai ma hapchin jalami adu invidre aduna adugumagi leiba socialist se communist ki tonganba pot amanate madugi socialism mai besidi punamak na communist chatta phale pa na so yaba pot amaneba aduna adugumagi pot adu da laktare koi gi maru na India ge tei to ga Manipur gi ona ranti to buse लाइरी हाइतबना आयाम मतरले हाइतबदी बीए एलएलबी नत्रगा एमए ओइबदु खक्तनते को अदु पुनमक्ता खरा कुपने न खंगबा डिबेट तौनगदबा वर्ल्ड इन हजि डिबेट तौननब नत्रो असेंबली द पार्लियामेंट न चलिसिबो अदु हांगांगबा हाइतरगदि कमाइन तौदिनो अदु ये थाक्तुदा कोइ एमएलए नि अदु नि गाय लेपन रिपसिंगजे सोइरेबा अदुना अगोइना ऑर्गेनाइजेशन अमबु लिंखलगा एमएलए लेपनिंग बा एमपी लेपनिंग मसिंग से ट्रेन तौनबा अकंग है इंडिया के एक्सपर्ट मैम कौरगा मणिपुर की सो अरीबा एक्सपर्ट मैम कौरगा एमएलए मो अरगदि कमाइ तौनी अदुगा करि करि मोशन न कमाइ पोकनी एमपी मोदि करि तौनी हाइबसे हेना खंगबा मिसिंग दु कौरेरगा ट्रेन तौरगा हजि ओरिबसि को वांग तनते को लाकदोरिबसे कोमान सेंगबा जेसीपी कोफम साइ एमएलए लेपसदोरिमने याम तौरियाबा लेपा यारोइना हाइरुसु याफोनते अदुना मयाम सिदा खलकपदा हुई हौदोंग येन मरक्ते मी अम खलु गायना हाइरबदि अदुसु हुइने हेन फगनि गायना हागेदबम चंगे मतिक चादब ngak लेपबा हुइने हौदोंने उचिने यावने लेपबा अदु हुइने खर फनेबा असिगा से एक्सप्लेन तौरगा अदुना मीगी स्टेटस हौदबदुनि मीगी स्टेटस हौरगना करम खनगदगे हाइबन सिंगमसि तोमिनब संगी अदु नत्रगति यारोय हाइबसमना थमजगे हम संदोके दौरे ओके हम पसंद अमिग्रे आई पाबु हरेश्वर दम लाक्चगे पाबु नेशनल लीडर्स की साथी यूनियन अखोगी समनारबदा यूनियन होम मिनिस्टर ना ngasi फावबदा मणिपुर इशू सी मतंग द फोंदरोप स्टेटमेंट सिंग से कॉन्ट्राडिक्टरी ओब स्टेटमेंट सिंग अदुम फोंदो लाई बसिदा हौजिकी लेरिबा इथनिक क्लास की पोट से अदुम खरा हंजना फोंबा अदुम थेंगनै मागी स्टेटमेंट से मदुदा सिगी फोंग प स्टेटमेंट से अखोगी मणिपुर दसु बीजेपी की पार्टी लेरिबनी आदि बीजेपी की लीडर्स सिंग लेरिबनी रिएक्ट अमत तौरक्तबगी पोट से बम कमाय यिंबे याम चुमी हाइबी से एक हाइवे खुदिंगी अशोइबा अरांगबा म कंपेयर तोरगा अदुना जस्टिफाई तौनबो होनबा टू रॉन्ग्स डू नॉट मेक ए राइट आइदो अदुगी पोतुटी तौदबा हाइदारे ममांगदा म सोइगी अखोइने खितंग सोइबनी मोइने न सोइरमी गाइसे बीजेपी की मचत मनात ने मसे मसेदा ngасai मखोइना ngасaiगी अमित शाहना
Honorable Home Minister na high with the previous ethnic violence stabilized only after 3-4 years can have show. Akwe amamam to ni yeng cheba amani khak yam changdok ta bida. Kuki nagagi si 1992 dagi 97 98 adai bokni. Shida involved to rise. Akhoi kanon militant ching involved to bone. Civilian masen to bone te. Sahi moin haining isi hanaki ji sahi yamdre khra ge hena. Hanan gi ji khra ge hena Iran thon gi ji haiwe gi pot to justify to na bo honor pani na idi tamjaning e. Maram ji hai gi ba thok gi ba pot to militant ching involved to thok pani na civilian ching mer ka thok pana te. Ching da kai da thok po oi ba khot pa ma to duna matam du da policy mayang gi conception da di Congress ta pan matam ni gan tawi ai ni yeng jawa da di party mari manga mari loina muk panaba ngatani ana aikoina pali pande na chummi chumde gi justification gi wana chadaba adura aina thamjaningi si adu militant sing involved to bani adura to gi potu ga khujiki siga manaba khara su lei khenaba khara su lei ani subada maitei muslim sing maitei pangal sing to gi bedo hoi 3rd May dagi na 5th May bongni civilian versus civilian yamna unfortunate incident thai dare ko misunderstanding am dagi macha ma thoki only 3 days ka ki wari moi disi ethnic ne he reference toina aikoi gi maitei gi muslim ga chu adu togi ada togi ga haraga marak chi da chu amu ke no ma sagat na ba BJP leingak no honor bra ji chingna da bangam de ba ko mathang da party ga kuki ga togi 97 98 ne ba civilian versus civilian ne ba tori se si chu less than 1 year ne ba ko thoki ba se adu ga mathang da huji chathari ba pochini asi matang da ni he hari se mamang chu thoki kuina thoki hanagi se matang wali kharga hanan gi se kharga sunan si ga haibagi wakhallaga hi jingnadaba ngamde haida ngamde khandaba ngamde bako aduna makhoina masida reference pibase pen ningde masina hana miam gi thamoida magi community gi thamoida leiriba wakhal mayam akhoi nungai to mayam do amuna phudok halaga makhoina kairu mora sanadu gi hona baraise masi hamjan panbasina madu jingnadaba ngamde na hamda thamjage ani subada ina thamjaninge potche Manipur do huzik BJP gi laingak china huzik thokpa tawdong mayam ama makhoina namjal laga praja gi keno sidagi irang amamuk thohanba tawri sibo ba ko amamuk taw mai amuk that ising amuk taw ba sibudi natural calamity so ere maduri khoina tingung am pote adu jo thoiba mayam ji marakta irang mayam je makhoina tholoi da thon ba haidare makhoina tholaga khoina reactor ga resolve tawni habidu nataba tholoi da bane ba khoida moina ngasai mani DIPR bus tagi akhoi gi Manipur thaba pramani ko Manipur thaba muthalisi moina kaiyum ma thon gen thon ba male ba khoji ke lai ba potche maram di madu huji krai jagare ke do re gyan tatre adu mathi thoye thopoda amaga taisan noi di react to ga dra moi di to ga dra du issue nataba tholi ji kari gi noi bani da question je ani subada su agreement thaire su agreement ya yaning da ba adu gi mot di ai sida thamja roi topan discussion nam dong thamjage su agreement sida yam maru oi se akhoi gi India gi constitution ngakani manung da amachung Manipur gi territorial integrity ngakani ji preamble da yaw re huji madu yaw moi huji su gi kanna chathare marakama mioi kharana adum tawgadamni swai tawroidamni swai phaiju phatte hai phatte swai adugi potuma to khain thamjage ko haibidi lairiba pottu da madu yawgo dibra yawroi dibra ise akhoi khangba ma transparency ma akhoi changni haibasi ma masimi India government na pura masima in dark ta thamme ba ko masai da huji ke hariba ani si yawdaga di Indian constitution hanagi leramba 2005 2008 ki do adu di ngasai preamble da ani si yawi haijariba maruina adugi pottu yawdaga di masi pura madudi aduna tadana akhoi gi leba jaga dagi makhoi gi kari haidare camp haigada designated camp haigada tra manga lokthoni train to lokthoni na adum da divert toraga ngasai pot si yawri bra yawdabra gai to akhoi gi memory dagi makoina madu akhoi gi lehandana ba honabra haibagi chingadaba ngamde ahum subada akhoi gi reimposition of passport reimpose tore ko mayam tore si kaido wi moi tori no hanagi matang lokthornaba greater Imphal dagi adudagi lokthornaba tori hoje khi tore siju akhoi gi leiba shu mayam dina yaman gi na madu poto na moina namjalaga dum thamme haibadi akhoi gi waring ei matam ji dai dane akhoi na react over ngamoi da wa khanaba tanaba ngamoi da bai tanja ji lawraga makhoi na akhoi da hanjan lanjan sigum mayam ji tawduna leireba BJP lengak sina duga ngasai gi reimposition of protected area permit after 14 years never
हंदक अमुक मोइना रीइम्पोज तौरीसे सी अखोई पब्लिक मेमोरी दगी अखोई दगी लेत्रे लेहंद्रे मखोइन तंजास देदा फॉरेनर चंगपसी पूरा फ्री होइना चंगप याबसे 14 इयर्स से लास्ट 14 इयर्स से आग्रबनी रिसेंटली अदु रीइम्पोज अमु तौसलेबको सिगुमा मयाम मरक देदा मखोइना अखोई पब्लिक न वारिंग मतम देदा अखोई मखोई कानगदबा हाइगद्रा मसोकदबा हाइगद्रा सोइदबा हाइगद्रा मसी मयाम से मखोई सानरगा लेरेबा दुगा आइना मतम जु लेसलक्तमनिना को ख टेंशन जगे मतंग बॉर्डर फेंसिंग अखोई फेंसिंग तौबजे अखोई लोय अयाम पामी को अयाम न पामी अखोई मतंग चंगदोक चंगिन तौबा यानी यारोय अदुना अदुगुंबा अते अते चिंगमी चिलनाउ चिंगी करी इशू सु ले अमनी अखोई अदुम तौबियो हाबिसु ले तौबिनो हाबिसु ले तौबदबो ngasai akhoi nu humang tangai hona ki ba chai kya hona ki ba aran ba da fencing tausan binu hai do hujik ti kai dorgi do khangda bagi pochu akhoi da hujik leire aduna aina loisalakpa chida aina haijaningi che BJP gi lengak sina akhoi da piri se kari pige da people sing je magi own state da own country da refugee oin ba mase BJP lengak ki khudol ni ko aduga ani su da buffer zone ne be se akhoi gi ityas da अखोई अमुक्त लेरक्तब पोनी को मसी लेहन बसे बीजेपी लेंगाकी मणिपुर द पीबा खुदोनी मसे अदुगा अहुम सुबद डिस्ट्रक्शन ऑफ अखोई इकोनॉमी से माइको आई खंगजते आई खंग आई सिंगना द लास्ट 15 20 30 इयर्स मसे अमुक कनो तो रिकवरी तो बद वारनी हायब को पूरा पंचायत चहनबा अदुगा मरुइना सुरी नोमीबो वर्कर सिंग अमसुंग फार्मर सिंगी पुंसी से पूरा पैरालाइज तो होनबा लॉलेसनेस ओइबा एजुकेशन हेल्थ अमसुंग अतै अतै लेरिबा कनोमी ट्रांसपोर्ट न कम्युनिकेशन पूरा कोलैप्स तोन बो जिक लेखोम लंबी अमत चलपे याद्रे को सी पुनमक से बीजेपी लेंगांग ना अखोइ द पीबा अदुम खुदोल अमनी अदुगा अमखक्काई थमजगे ओके अखोइना पीआर लेंगा खायबो पीआर लेंगा हे कनाई लेंगा नोबा बीजेपी की लेंगा ने अखोइ के पब्लिक माइंड दगी बीजेपी की लेंगा से काउ हरगा पीआर लेंगा ओम द टाइसन नबगी मखोइ कनाउ मकरना पॉलिसी खर तौब्रा न खलेबा पीआर लेंगा से बीजेपी लेंगा ने हाइबी आर्टडी सेंटर द लेडी से चीफ सेक्रेटरी अमित शाह ना हाइगिनी को दुगा सिक्योरिटी एडवाइजर सिक्योरिटी डीजीपी आइन हापने ना हाइरबनी पार्लियामेंट हंदकी गवर्नर थारे इनी आदगी अदोरी मसिदा पाली से मखोइ मरी ने बखुजि हुजि पाली से कन्ना अदोरी पीआर लेंगा हागा बीजेपी लेंगा अमु हंजनबा बीजेपी की लेंगा अमु प्लानबा पीआर लेंगा से फत्रेन पीआर लेंगा सिमक बीजेपी की लेंगा नेबा फत्रिबा बीजेपी की लेंगा नेबा अदुगा अखोइदा लेरमिबा कारमिबा 39 प्लस अखोइ अतोप यूरोप मा 5 तरेत अतै अतै सपोर्टर करिगा 50 प्लस हायरसिको मसीना करिगिदमक्ता मखोइना हुजिक लेरिबा लेंगाक से मेजॉरिटी ओइना मखोइना करिगिदमक्ता मसी सरकार सेम ngамदबनो अमसुंग मखोइना करिगिदमक्ता लेबाक के समाय लंगथोमगा तोकनो लेबाक ते मोइना पुंथु थुगाइरमे अदुना आइगी कंक्लूडिंग रिमार्क्स दि आइना हाइजनिंगमदि मखोइ जे अमु हल्ला सुकानरोय सिगी फ्यू केमता हाइब ngамगिरबनि तामोनदि ताकपि को अखोइगी ऑल पार्टी पॉलिटिकल पार्टी मीटिंग अदु अदा गइद मोय अमत तौगिदरबनि सही अनिदा फजना ममिंगदो इंडिकेटर कौगिबा लैको हंगल लंगन चामर हाइरबदा मोय कौगिदरबनि आदा कन्विंस तौब ngambagi मुता आइगी वखलददि हाजी हुजूर न मकुल लोनरगा लाक्रबनि चलुबदा मक्लाक दिगा लाई हाइनै मसे मयाम इचम चमना तोंगा होइना संदोरपदि ओरमबिया ngakpigani को सोइरसु अदुना मखोइसे कन मखोइना अमु हलागा आदा चलगा कन्विंस तौब ngamni adu to ngamne ga dudi ai masidi chamu thajade aduga mathangi election lakpadu su makhoi se amuk khallaga makhoi se amuk le akoina makhoi de lebak sason chinadar gadi hujiki hai ba कारगा मखोइ निफु यांखै लेगा सरकार से मंगमद्र मखोइदा अमु मथंग दु सिनबदा प्रजा सिंजे करी तागदगे हाइबदो मदु ओइरुइदो पोट अमनी अदुनाइगी वखलददी एनी पार्टी ओइसनु अमु ओइसनु लेबाक नुसिबा लेबाक कनमंगमदबा लेबाक की दमंगता खनमंगम मियोइसिंदो थेनमंगमदबा तोथोजु तोथोकनेन तोथोपंगमदबा मियोइसिं कन्विंस तोबंगमदबा मियोइसिंदो मदुदा अखोइ मथंगददी अदुमाइना प्रजा मियामना यंगबिबना लेबाक के ओइना फनी सेम लेरिबा खुजिकी लेरिबा सिंसे मसी अमुक रिपीट तौदारगदी सिगी सिचुएशन जे अमुक लाओय हाइनिंगाइ लेते ना आई थमजनिंगे थैंक यू ओके हम फजन थबिखे बाबुंगना एलोशलपा कंक्लूजन पॉइंट से बाबुंग नबकिशोर लाक्चगे बाबुंग नसु हाइबिख्रे कोगी पोट से हुजिकी लेदिबसे लेरिबा इशू से कोई याम थुना कोगी कॉन्फ्लिक्ट से यामना थुना कोगी तबना नॉर्मल से लाकना बा स्टेप बाय स्टेप से लोखले हाबा पोनी अदुबु लाक्चनिंग बा पोती स्टेटमेंट से दुकी मतिक थोला खरे अदुबु मणिपुर दा लेरिबा लीडर सिंग आइना ngosai babung हरेश्वर
ꯁꯔꯗꯁꯨ ꯍꯪꯖꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟ ꯑꯃꯇ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯇꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯁꯦ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯊꯝꯃꯤꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ हिंदी फिल्म की डायलॉग अमल लेदायने राजेश खन्ना की पब्लिक सब जानती है दो पब्लिक ना लोइना खंगे खोगे लेरिबा लीडर चीफ मिनिस्टर ओइबिरम एन बिरेन बोरबसु नत्रगे बीजेपी के लीडर ओइसु नत्रगे एनी अदर लीडर ओइसु मखोइना करी तौरगी आइसे पब्लिक ना लोइना उरिबने हरिबा अदा हनकी लाइबा बीजेपी की मसिगी टेन्यूर सिदा मरुआइना बीजेपी की कनोसिदा अखोइगी फंगफम थोकपा हक कॉन्स्टिट्यूशन ना पीरिबा राइट से मसे फोंदोकपा ngамदबजे अखोइ फजन उइ हरिबा स्पेशली करी यानी होगिबा अखोइगे रे अवदि रिजाइन तौरे सिरि एन बिरेन सिंगी मागे स्टाइल ऑफ फंक्शनिंग मा चीफ मिनिस्टर अम ओइबगी कॉन्स्टिट्यूशन ना पीरिबा मंगोंदा लेरिबा हक से मा फोंदोकपा ngамदबा कईदोबगी मागे करी यानी सिक्योरिटी एडवाइजर हापदबो मसी मागे परव्यूदा लेब नत्रो अदा सेंटरना अमित शाहना हापो हरगा कईदोबे हापकोदरिनो अरिबा अमित शाहना हापो हाइबदो करी रूलगी मखादा हारिनो करी लोगी मखादा हापकोदरिनो अरिबा डीजीपी हापोरसु सिक्योरिटी एडवाइजर हापोरसु मदो मणिपुर की चीफ मिनिस्टर की माखमा की डोमेन द लेजब थबक ने हरिबा अदना सेंटर न मदु कुट थिंजिमबगी मजे दरकार लेते करिगुम बिरे नतबा तोपा मथौना लेब चीफ मिनिस्टर म लेरम दारबो ए मजे प्लीज अखोय द मसे खुतिंग जिंबिर कनु मसे मणिपुर की वैबा अखोय के अथॉरिटी नि कॉन्स्टिट्यूशन न पीबनी रूल्स ऑफ बिजनेस न पीबनी अखोय न मसे मतिक चाय हबा मी दो हाकनी न हाइरंग गदमने मसे श्री बिरेन सिंह हाइबंगम की देब मसे हाइबंगमदबसिन मरम मोइदना ngsaigi khoi gi manipur gi solution porokoda su mana matik chaba mi haptaba adugi kanotuna su mase security advisor da magi power su pithokiba unified command singba masina khoi gi da ason ba administration ma la ko su achoba maram amani hariba ada laibak thibadi ngsaigi bjp gi culture se मणिपुर नते ऑल ओवर इंडिया होना यामना ऑथोरिटेरियन होबा पार्टी होबा टोटलिटेरियन होबा सरकार होबा मसागी इवन सेंटर रियंगने हजि लेरिबा सेंटर द लेरिबा कनुसे अमित शाह ना करी हानि नरेंद्र मोदी द लेबा माइ कैबिनेट मिनिस्टर सिंगना हंगना वाम ngang mungam de hariba ai hanak delhi da चलगा ngsaigi पंचायत की मतंग सिदा करी हानि कोई मणिपुर दा पंचायत की लेरिबा इंस्टीट्यूशन सिंगसे पंचायती राज ए की मखादा सेक्शन 22 की मखादा हापकदोबसे हापतदना रिमूवल ऑफ डिफिकल्टीज एंड लेबा सेक्शन 109 की मखादा इलीगल ओइमा मोंगदा 2023 दे हापना लै मसी मथांगदा कोई कंप्लेन तौरुई हैबा जॉइंट सेक्रेटरी मोन रे आइन जॉइंट सेक्रेटरी द हाइस अखोइदा लेंगे मतमददि जॉइंट सेक्रेटरी से याम पावरफुल होइबने नोइना लोइना ngमने थबक से भारत सरकार दे हाय असमदो हानगी मतम गवाने हुजिकती ओइगिद्रे ना हरिबा हरिबा आईएएस ऑफिसर दना आइबा अदना हुजिक से इवन आईएएस ऑफिसर ओरसु मंत्री ओरसु ngana नरेंद्र मोदी ना पावर से लोइना पासिन गिदना ngसागी एडमिनिस्ट्रेशन से ngसागी ताथोक तासिन तौरगा डेमोक्रेटिक ओइना तौगदो मोंग से तौद्रे अद अरोइबो ओइना हुजिक अखोइदा मणिपुर दा कोई तमो कनोना हाइगिबदु खतक सप्लीमेंट तौजगे अखोइदा खाइदे मनिना अखोइ से अखोइ की फ्यूचर लेपसे वोटर्स लेपकदोरिबनि अखोइ वोटर अखोइना अखोइगी लेबाक सिबो ngaकदरिबा अखोइगी मिहुट ओइना थागदरि मिसे कनानो हेबसे फजाना एनालाइसिस तौबियो हरिबा महाक मराइबाक निंगबा मी ओइगदरा लेबाक के दमक मा कथोक पंगममी होइगदरा मरना की वना पैसा तानगे न थोलइबा अदुगुम मीरा नत्रग करीनो होइबसे मंगोंदा करम मगुल लेगे काइसे खतक एनालाइज तौबियो मणिपुर की लेरिबा वोटर सिंगसी इमा करी हानि को इमा इवेंट सिंगदगे हाइवाना देखो नुपा सु नुपी सु होइते ले हाइनबसु खरा यावरे ngha की लेबा प्रॉमिस तौबा ngसागी करी हानि खोइगी लांग थाको हाइगदरा पैसा खरा पिसलंबा अदुगी लाइरबदि लाइरमनबदगी तौरिबनि अद लाइरगसु
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ 4,000-5,000 ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯗ ꯚꯣꯠ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯒꯗꯣꯏꯁꯤ ꯂꯥꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤꯁ ꯒꯣꯕꯔꯅꯦꯟꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯔꯦꯁꯣꯔꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦꯀꯣ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯀꯣꯅꯣꯃꯤꯁꯤ ꯄꯨꯔꯥ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯩꯈꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯅꯦꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯍꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯔꯝ ꯑꯃ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯕ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯇꯤꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯑꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯗ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ 9ꯗ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤꯗꯕꯨ ꯃꯥ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯩ ꯍꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯀꯟꯐꯤꯗꯦꯟꯁ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯅꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗ ꯃꯥ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯁꯦ ꯇꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯦꯖ ꯑꯦ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯄꯨꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃ ꯃꯥꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯣꯏꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯉꯥꯛꯄꯁꯦ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯕꯨꯙꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯝꯗꯅ ꯇꯧꯍꯟꯒꯅꯤ ꯕꯣꯙꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯔꯖꯔ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤꯃꯦꯟꯗ ꯒꯟ ꯄꯣꯏꯟꯗ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯕꯨ ꯅꯝꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯕꯨꯙꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯗꯧꯅ ꯇꯧꯍꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯗꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯦꯁꯅꯦꯜ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯗꯇ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯗꯇ ꯁꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯔꯤ ꯁ꯭ꯔꯤ ꯕꯤꯔꯦꯟ ꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯥꯅꯦꯁꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯃꯥꯅ ꯔꯤꯖꯥꯏꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯣꯀꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯕꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯍꯨꯝꯃꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯇꯣꯄꯤꯛ ꯍꯥꯏ ꯀꯣꯔꯠꯀꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯍꯥꯠꯅꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯤꯠ ꯁꯥꯍꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟꯠꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯦꯟꯇꯔ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯃꯦꯟꯠꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯔꯤꯄ꯭ꯔꯖꯦꯟꯇꯦꯇꯤꯚꯁꯤꯡ ꯂꯤꯗꯔꯁꯤꯡꯁꯤꯅ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒꯠꯁ ꯂꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯉꯥꯏꯐꯗꯕꯗꯨꯅꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ प्रजासिंगनसु हाइबे तारे अखोगी मिहुत खनबा मतमदसु यामना मुन्ना अखोगी प्रजासिंगी सेंटिमेंट खकना थबक तौबा ngamgadaba अखोगी मिहुत सिंगदा अखोगी राइट्स सिंग सिनाबसे यामना मगतंग आइफदे हाबो वाफमदनि थंब्रि सेम नुंगाइजे पाबुंग दबकिशोर पाबुंग हरेश्वर अमदि पाबुंग खैदिमनी इसागे चिबला क्यामरम काइथोपिरगा ngasigi dialogue ki thorom se mapong fan begi damaktasu thakata phongduk chari matang se north east windona sandok saba north east dialogue lo shinjare mieng tabiriba singbo mukhanna khurum jari Welcome to